Pamiarsa, katarkayang panincapan pasien kasus positif COVID-19 ring Kabupaten Badung, sida ngawinang pasien sane karawat ring RS Mangusada Badung ngagengang. Nampenin kandan inucap, Pemkab Badung marencana ngawewehin bed pasien ring Rumah Sakit Mangusada. Anut data Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali ring tanggal 15 Juli warsa 2021, wilangan sane terkonfirmasi positif kasus COVID-19 ring Kabupaten Badung kantos 144 diri. Nampenin sayan agengnyane pasien COVID-19 ring Badung, Pemkab Badung pacang ngwewehin bed pasien COVID-19 ring Rumah Sakit Mangusada, magenah ring Gedung D Rumah Sakit Mangusada Badung. Manut Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, gedung inucap pacang kajangkepin sarana 100 bed miwah ventilator. Dane taler nugesang kawentenan tabung oksigen kantun aman. Asapunika taler Bupati Badung mastikayang kasiagayan puskesmas rawat inap 24 dauh. Gedung D ini akan kita fasilitasi untuk BOR-nya, bed occupancy ratio. Kenapa, Pak Giri? Karena saya ingin melakukan sebuah antisipasi. Jangan sampai ketika kebutuhan yang mendesak, bila mana terjadi hal yang tidak kita inginkan, itu terjadi di Kabupaten Badung, saya tidak mau nanti ada kekurangan tentang bed itu sendiri. Gedung D ini kami fungsikan itu untuk umum. Nanti semua di atas itu untuk kita pakai pasien. Pasien untuk pandemi COVID-19. Yang kedua, kami sudah pastikan untuk rawat inap nanti ada puskesmas 24 jam. Katakanlah puskesmas Petang 2 yang ada di Pelaga, ada yang puskesmas Petang 1 yang ada di Blahkiuh itu misalkan. Apalagi masyarakat kami yang sudah divaksin. Sehingga yang sudah divaksin ini akan lebih mudah untuk melaksanakan pemulihan. Dengan catatan, kami sudah harus menyediakan, katakanlah, ventilator, itu untuk alat-alat kita untuk oksigen, tabung oksigen, dan samator itu kan namanya samator ini pabrik oksigen. Kami akan pastikan jangan sampai ada gangguan, hambatan ketika dibutuhkan oleh masyarakat kami di Kabupaten Badung. Dan astungkara sampai saat sekarang ini sudah mencukupi hal itu. Pamargin PPKM darurat sane sampun mamargi daweg tanggal 3 Juli kantos 20 Juli sane jagi rauh, kaaptiang sida nedunang wilangan kasus positif COVID-19 ring Bali. Krama taler kauduhang antuk setata disiplin nglaksanayang 6M luire, nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun saha anut ring pawarah saking pamrentah sajeroning ngwatesin maparikrama. Indrawan Bali.